Icegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka asaba ubushikiranganji bw'amagara y'abantu korohereza abashaka kugurura inzu z'ubudandarizo bw'imiti farumasi mu rurimi rw'igifaransa. Sabine Ntakarutimana avuga ko bokorohereza abo bantu ata kamwana wa mama kagiyemwo. Turazi ko hasanzwe hariho manuelle d'inspection yerekana neza uwugurura farumasi, uwugurura ivuriro, ibisabwa. None kubera iki twumva yuko umengo hariho abavyugurura atanu urupapuro na rumwe bafise? Mbere twarabonye ko hariho n'urupapuro rwavuye kwa nyakubahwa umushikiranganji wa mbere rusaba yuko mwokurikirana ariya mafarumasi yose ko afise vyangombwa, kumburengera nihagera ko mutanga raporo muzoheza mutange etat des lieux kuko bija mu gukingira amagara y'abenegihugu. Aho rero turabateye intege ngo mukurikize cane ibiri muri manuelle d'inspection atagushiramwo ka mpunzi canke ka mwana wa mama, gutyo vyotuma umuti abenegihugu bakira ubu umuti ukwije vyangombwa, ubu umuti ubitswe neza kugira ngo nabwo dukingire amagara yabo y'abasanzwe batwitura. Umushikiranganji w'amagara y'abantu Sylvie Nzeyimana avuga ko hariho ibisabwa kugira ngo umuntu yasabye kugurura farumasi yemererwe. Hariho ibisabwa bitegekanijwe kuvuga farumasi, umuntu asabye kugura farumasi afise ibikwiye atakibuza yuko yugururirwa. Nayo kubijanye n'abakora atampusha bafise, umushikiranganji asaba uwo wese kudoma k'urutoke kuri abo bantu kugira ngo zidakwije amategeko. Nyakubahwa icegera ca mbere c'umukuru w'inama nshingamateka, les services d'inspection du ministère nico zijejwe basabye ko dufashanya aho mwomenya muti farumasi iriko irakora idakwije ibisabwa itanasavye nk'uruhusha mwoturya kara, kandi natwe mwituraje ishinga turavyumva, tuzobikurikirana cane kugira ngo ntihagire umuntu aducamo akore adaciye mu mategeko. Abashikiranganji babiri, uwujejwe uburimyi n'ubworozi n'uwujejwe amagara y'abantu, bari batumiwe mu ngoro y'amakoraniro mu Kigobe kugira ngo basigure ibigo Abrema, ikigo kijejwe kugenzura imiti y'abantu n'ibifungurwa, co kimwe n'ikigo Abrevepa, ikigo kijejwe kuraba imiti y'ibitungwa aho bigeze.